Bidhan Sabha chongmari tei bisi din kwrwi kha. O jorao 12 Takarjala amchaio lukurokni khano chwng saimanani bagwi borok tamo uansuk, tamo borok uansugwi tong, ba tamo kok sabwi tong, sabono vote rwnai, tangwi rwnai, boni amchaio aswk jora bwswk hamkrai wngkha, oborokno thung sinani bagwi chwng tini phaisok paijak 12 Takarjala Bidhan Sabha Kendro o. Phaidi chwng 12 Takarjala amchaini je Bidhan Sabha chongbari bai khopjak Amtoli kami o phaisok bai o jaga o Takarjala bai wngya hwnkhe bisiya 3 kilometer hakchal hinwi mano ba Jompuijala sub division bai bising khang khang khe 5-6 kilometer hachal. O jaga o no Takarjala Bidhan Sabha ni bising khopjaknai Amtoli kami. O kami o no khoroksa bukhuk okra hai khe chini nana bo manwi hui tongo. Nana, nwng obo tam khalai to? Manwi hui tongo, chama rok nwngma rok no hanta suba phuta. Acha, mo tamo twisa mo khe? Omo de. Twisa ni bung ba ko, twisa nwng kha ta tamo twma twisa nani, twi khurmani, jabra bobra gwnang. Ga oro mangno manwi rok ma hulai? Ma hui ko twi tamna na to, so khe kol bo dui chaya hwnkhe ba. Twi rok phaiya da kaham khe? Phaiya, abo pala kwrwi wngya khe, twi rok no rungra rok no ma huja ta, tang khaiya. Somoi khe oro se ma tuku. Oro no ma tuku o? Hwnkhe tam khaini ba. Acha, twi. Hapang rok phaising twi rok no, norok no twi rok ni ba nok burum burum twi ni bebostha khalaina, mane norok khe aborok maliya diba? Maya ang mungsa maya kho. Tabla khe bata su masa jaya kho ang. Nwng bata bo maya kho? Maya kho. Mungsa pa manjaya, nok khubo manjaya, bata bo maya. Bui nukhai wano jago. Abono ta? Tabla khe nwng tama, tamo bo jaga korok kha hwnwi. Rwi tongo, rwi tongo chute. O je omo hai twisa o, kaisa nukhung omo hai khe ma phulaisa. Iko swngo tangsa tongnai rok ma phuta ko. O bwtang tangsa tongnai rok. Bwswk nukhung rok wngna oro kai bwswk nukhung? O ayang dui gor, tin gor. Hwnkhe yang swng yang oro o dikhlo tin gor. Mane soi gor? Soi gor. Soita poribar o no? Khalai chai ma tongma jata ko. Am hai khe ma chai tongo. Acha, je nana tau to bwskango Bidhan Sabha chongmari bo. Hwnkhe? Amchaio je sabono, sabo kwplai wngthotok hwnwi nwng le kha khlai? Abole saima thai ang abo tei rok ma se khub khna tei abo bo saimya le ta. Acha. Do, abo to bad no. Saimya cha cha bwrchi bo. Saimya bui saka bui saibo. Hwnkhe ta. Nana. Tabo romdi. Nwng bo hai borok no vote rwnai? Ang da. Je lahar khlainai bono rwnai. Bono rwnai? Khlainai to kwbang no khlainai hwnwi sapainai. Sapainai no abo. Sapai phano ang to bo je ano lahar rwnai, ano kisa gornai. Agi rok bo vote rwi phaikha bla, nini lahar da agi hamkha. Iko o CPM ni aro ma rwma rwma aswngkha. Wngkha? Iko kun mungsa phasalo langliya le. Hwnkhe tabuk da nwng khe oro no bwkha tongnai na bo, swlaijaknai rok da hwnwi uansugwi tongkha sa? Apti kwrwi ang, swlai ang CPM kha, CPM rwi pha tongwi se ang kobor se. Tei tongkhaisa, je khin tongo aro bo rwthai, oro bo rwthai, aro bo rwthai. Tobo riya ang, athar pathar riya tako. Acha, acha. O CPM tongo aphuru bo hakhe rwi tong ta. Acha. Khe tabo bwtwi jang no tabo bui bani phaibai wano. Ang bani ba thangya. Mane bwkha jikhin tongo, aron tongnai hima kok. Acha. Abo hai. Hwnkhe nini nukhungo khorok bwswk tongsa nana? Ani ba ko bwsa bwrwi mangnwi ba. Sukrok mangnwi. Chamri bai sajwk ang. Bajona tako. Oh, acha, acha, acha. Hwnkhe ani bwsa chwla bo kwrwi. Chamri bai tongo, sajwk bai tongo. Acha, dadu bo kwrwi kha? Kwrwi kha, thwi kha, thwi malokha. Da, nanan mung khe? Ang bumung le Kiron Mala. Kiron Mala. Hwnkhe nana nini samung no duar ma khalai kha nwngbo, nwngbo. Ni nangmani ba. Hwnkhe nwngbo nini samung rok khalai di. Belai hambai nana. Kaka, hambai kha. Hwnkhe chwng saima kha o amchaio twi ni bwswk biyal tong. Twi ni biyal ni bagwi no om hai je o nala rogo obo hai khe sui tongmani. Obo chwng nukha je obo belai no khairma sincha hwnwi mano. Omo hai jaga rogo je tabukbo mairang lota ma suo ba omo haio no twi ma tukuro, obo belai tabukni o jorao belai uanama singsa. O jorao lukurok tamo nai? Sabono bo kendro candidate nai, hai khe ba bo bodolno borok chajak? Tamoni bagwi chajak? Phari chwng oroni lukurok bai kok salai nailaiano, kakano mankha tini, kakano puilano khulumkha. Kaka, tamorok khalai nwng khe? Ang to eko gristi no khai tongo. Gristi no khalai na? Gristi bolte bubo hai? Kheto jumi amtwi rok, bagan rok kisa misa tongo. Acha, bwsa bwtwi le khorok bwswk rok to? Khoroknwi. Khoroknwi chwla rok mang da? Chwla mamang. Tam khalai borok khe? Masa takalai third year. Acha. Complete khaikha. Acha. Tei masa khe ba madhyamik fail khaikha, okra hwnkhe. Oh, mane khoroknwi no, khorok bising kusung hwnkhe, third year. Third year khaikha. Acha, nwng omo to bo kendro khlai Takarjola? Takarjola. 12 Takarjola khlaio na? Hwnkhe 12 Takarjola o nini uansukma twi bo bodolo kwplai wngthotok hwnwi nai nwng kha khlai? Chwng to agi to chini raja hwnwi no oro bwchaui pass khailango. Bono bo ADC election o? Acha. Bono no pass khai hwnwi chwng teisa uansuk ta. O, bo oro no teisa bacha thung abo da nai? Amtwi rok hwnwi no uansuk lai ta. Tumung bo oro bachaya khe? Alka jaga bwcha kha khe to abo to bongni bepar. Tophano boni bodol no nwng? Amtwi rok uansuk lai ta. Acha, norok to sari kalai khe hwnkhe tabuk to norok samung rok khalai lai, sari kalai khe cha rok nung laio ba phung lai khe o cha rok nung laio. Aro rok khe lukurok bai tam bwtwi kok rok salai tong tabuk lukurok bo phai kok rok? Lukurok to tabuk je bai bai mani khai borok bo bai bini tongo. Chini o ko raja no thangani hwnwi salai kha. Raja no? O jaga bo. Jampuijala, Takarjola. Amo to bini seat kan ko bla candidate. O kamini mung khe tamo kaka? Amo khai Takarjola Amtuli. Amtuli na? Do tamse samo kakani mung? Ani bumung khai Gyan Debbarma. Gyan Debbarma. Kakano hambai. Chwng kok samo. Chwng saimakha kakani khuktwi saimakha o amchaini lukurok tamo nai phaidi khe kubun mangpili rok nani. Kamini lukurok belai maya gwnang. Phiya ba chama bara no hwnkha hwnkhe obono tabuk hatio phalwi nai rang kisa misa da aji mano. Aboni bagwi nai borok bo haino lama kinarogo phainai borokni je manwi rokno twi phaio. Phiya ba borok abo bebsa khalainani ya. Phiya nokni ang obo nugwino saimakha, dadu nini mo nwng bebsa khalaina bagwi da na nokni da sai? Nokni bagwi ta. Nokni thali. Nokni thali. Bebsa hingkha khe mo hai hingla khum. Bebsa hingkhe to phelei phalkam le. Abono da, tamo? Ani Sachi Mohan Debbarma. Sachi Mohan Debbarma na? Acha, thali khe bwswk khe kuri phali tongkha cha? 20 taka. 25 tongkha, ya sisi sik se ble mo. Omo khe magnang se. Oh, hai de, hwnkhe magnang de nana lasa kore khata. Oh. Abo. Hwnkhe norok to kwbangma haphang bo nukha. Se Sachindra Lal Singho ni theka chengwi nai Doctor Manik Saha jora nuk phaikha. Sachindra Lal Singho ni amalo ang chakri mano. Hwnkhe? Police o. Hwnkhe uansugwi nai sidi. Hwnkhe a jora ni sini tabuk swk jora. Je nukmani. Uma, samung samung sabaya. Abono. Sabaya. Abo to sabaya saimankha. Hwnkhe thanai bisi bawa IPFT BJP haphang. No bahai khe nuk borokni development ni samung bwswk jotwi wngkha hinwi. Tam buko siring siring duno pokon siring siring si ble siring siring kebo kok phutima bo kwrwi kok jodini rwma bo khnaya ta. Acha. Khnaya o lama tei rogo. Jora kaisa o to o kendro CPM rokni mane kwrak kaisa thong hwnwi tongmani. Tolo tongo. Hwnkhe tabuk o bwskangni 2023 Bidhan Sabha, February talni 16 tarikho election wngnai. Bahai buphai tokkor wngno hwnwi nai nwng kha khlai? Oro bwsama kaham khe bono pass wngnai ta temo. Abo ko je kuno, je borok kaham bwsa khe bo pass wngkha. No bahai se? Nwng khe borokno nasigwi da vote rwnai na bongni bodolno nasigwi da vote rwnai? Bodolo bo borokno bo ma nasing ta. Acha. Bodolo bo tongo. Bodolo bo tongo. Bo bodol bachana naikhe ba oro. Abo to kwbangma bodol no bachanai, CPM bo bachanai, BJP bo bachanai, Tipra Motha bo bachanai. Tipra Motha manai ta. Abo hai. He, abo hai ta. Acha, jodi kwtal hapang phaikha hwnkhe nongni o amchaio bo samung joton sai swkang khalaina nango hwnwi nwng kha khlai? Ko tuk taki tangwi tana rwngba tai tamo ha tanani ban thainani atwi rok ta tai tamsa. Acha. Atwi rok no tai tangwi tana ba tai tamsa sorkar ni nogo ba. Acha. Ha. Belai hambai. Hambai. Takhukno belai belai hambai. Nini khwnai kuphur phano phiya nini bwkha tabukbo kuphur wngsukya kho. Mane tabukbo srai srai no tongkho. Mane tabukbo dadu bo tabuk rajniti dik diya bo tabukbo solid hwnwi mano. Tabukbo solid. Police khalai phaijak ba bo aswk jotwi wngnai no. Hwnkhe phaidi chwng kubuni mangpili phaising thanglainai. Phaidi hwnkhe chwng tabuk oroni takhuk okra songbai kok sai nailainai, borok oro nijini nukhung chalokna bagwi, haiya khe ba kaham lukurokno kaham chamung charwna bagwi oro borok baniya khlai tongmani chwng nukha. Phaidi hwnkhe chwng tabuk bongno borok bai kok sai nailainai, bwskangni Bidhan Sabha chongbarino twi bongni khao tamo tong ba borok sabono nai, borok bom hai hapang nang, abono twi chwng tabuk kok salainai phaidi. Agini kwbangma hapang to nukha norok. Thangjak kwbangma, joto bodolno nongno kaisa na kaisa, mane omo hai hamkrai khainai, omo hai hamkrai khainai hinwi to kok sajakno tongna. Hai diba? Hwnkhe tabuk hasteo BJP IPFT hapang khama yagulo norok tamo tamo sujug subida mankha ba o amchaio bomo hai hamkrai rok khlaijakha? Asole o BJP IPFT twinai sorkar kisa jolima tongo. Are borok khe jolima tongo. Tangwi hinkhe na chakri na dabi dawa elaka o phaimaya. Kintu aboni bagwi borok kisa jolima tongo. Tangkhe tabukni chongmari o, bwswng chongmari o Mothani chairman orthat Pradyot Kishore Debbarma no jotono tabuk ek bakya no bono rwlaisinai bai senai le no wano hinwi borokni bwkhao khachongjak ta ko. Hwnkhe tabuk jodi tumungno oro Tipra Mothani phaikha, borokni borok sorkar gothon khaikha hwnkhe norokni bwkhaktwi tamo puila sanmung wngnai, bomo sep norok sannai puila? Aw, chwngbo kubuni dopha haino baina rok khainai, kaham facility rok manai chwng lukuni je naimung chongmungni bwkhao tongmani no chwngbo kisa wngkoi naina muchung ta, salai naina muchungo. Hwnkhe wngkha tabuk nukhung chalokna bagwi tamo rok khaijak kha? Kintu o amchaio Tiprasa bolte to gisti khaimung, o kheto khaimung twinai, hwnkhe huk khaimung twinai, bahai kaisa unnoto phosol rok jahate mana twi aboni swrwngmung rok rwinai ma khlai hwnkhe ta se haman hwnwi kha kha ta. Abono mane hamkraini mota mane oko phosol rok khaima tongkha khe kaham khe. Hwnkhe a phosol no twi bwskango bwtwi khe wngkha step naha khe borok norok sorkar no saiman bum hai step rok. Abo to tam sanai tao to jug kwtalni wngkha gisti khaimung rok. Hwnkhe aboni bagwi kwtal kwtal je phwrwngmung swrwngmung twinai ma khlai khe teisa haman hwnwi kha kha ta. Do ako hambai kha kangkhe. Hwnkhe ta tei kaisa bini gana o no tongnai chuchu bai kok salai nai lai sinai. Hwnkhe asa chuchu omo khe nini da? Hwnkhe nwng bwswk jora romwi omo hai sak sobji ni mo khai tong, kheto khai tong? O ang proti bochor khai. Proti bochor khai. Hwnkhe bwswk rok nwng oro profit khai ba bwswk rang mari rok man? Oro de. Mane nwng khai tini bwswk thang, hwnkhe tabuk omo hati o tikhlaima pore bwswk man, amtwi hai rok da? Abo khai bisi kom no. Wngkha khai thaino 200-300 rok manta. Hwnkhe bazar rogo. Hwnkhe tabuk IPFT bai BJP hapang khama yagulo norok tamo tamo mankha? Chwng de, chwng bai ko ongkorok mankha. O BJP phaimale maya. Tamo Maharaj phai kisa misa tabuk manwi eko khai tongo aswk ta. Bata rok le mata mankha? Bata mankha. Abo agini manjak. Agini. Hwnkhe tabuk tumung oro Tipra Motha oro sorkar khaikha hwnkhe nokni tamo sanmung tongo puila? Chini sanmung ba tongba tai tamo ko bwsa bwtwi chakri bakri. Ego chini gisti khainani subida rok ko abotwi rok no ma sannai ta. 12-27 o chwng oi jora phaisok paijak. 12 Takarjola Bidhan Sabha chongbari bising khopjak, 27 polling station ni bising khopjaknai. Oroni lukurok tamo wansuk, borok phalnok rogo manwi paina phaite phaite tamo rok wansugwi phai ba tamo paina phai tamo pai talangjak phai swngwi nai. Khulumkha nana. Khulumkha nono bo, Khumpui TV no. Nana no puila no lamsogo tei nwng tomo 12 Takarjola ni bising khopjak 27 number part. Nini to umor bo wngkha, bwkhanai bo phurla ha. Bobo hai. Agi o je 5 bosor, 5 bosor kakha IPFT BJP hapang khamani 5 bosor kakha. Borok ni je hamkrai ni samung khalaina hinwi samani, a hamkrai rok le norok ni amchai ro bwswk rok wngkha hinwi nwng kha khalai? Hamkrai le ang kunu phan nukjakya. Tamkhe chini bubagra je ADC hapang khamani pore aswk bosor CPM, IPFT, BJP jot sorkar chamani chini lama aswk bosor wngya. Jokhon tei bubagra ADC o hapang khakheno katswi first bosor wngkha chini lama waisa phano naithok khe ri phaikha. Bubagrani wngkha bai, twi dulmung bai. Hinkhe nwng abono belai chajak sukha ba? Boni bagwi khe ang thwi se mano. Bubagrani kokno ang salo waisa saya hwnkhe bini khoborno salo waisa khwnaya hwnkhe ang mai se opungya. Acha. Tamni bagwi abo? Bubagra ba hani malik. Bo se yaphangni simi bono paithago bo bono tongnai ha bubagra bo sara tai kebo kusu kwrwi o ha saka o. Chini bubagra maya bo gwnang, kha bo gwnang, kha bo khairoknai. Lukuno bo jotono nai tongo, wansa toksa hinya bo joto nini bubagra bo. Acha, joto nini bubagra, phiya bubagra joto nino nai tongo, miya o je bui bai kwthaiya winai, alliance wngya winai, Tipra Motha simino single party hisabwi basanani hinwi nai candidate saklainani kok tongmani, phiya saklai maliya. Kwbangma chwng khwnamani buini khuktwi je chini source marphot twi chwng saimamani je belai chap wngkha kwbangma leader rok kaisa kaisa khe kendro o pas soi jona khe borok ang bo basanai, ang bo basanai hinwi sanlaimani bagwi miya khalaimani. Hwnkhe nwng khe abono bahai khe nuhu? Nwng khoroksa tong kosong luku hisabwi bahai khe nuk? Abo saklainani to bubagra to onek ni poja twijak bokhorogo. Sara Tripura ni ta bini bokhorogo tabuk poja. Hwnkhe bono bini bokhorogo wngkoi maya khuna, mane bebakno bosi khlai rwbainai ba. Wngkoi kaisa kendro to khoroksa no ma basanai ble. A jaga se char pas jona bobo bobo hwnwi sankha hwnkhe bo khorok bwswkno le rwnai. Aboni bagwino sanai rokno nwng tam kok sanai? A sanai rokno khe ang sana muchungo. Bubagra je bo jaga nok thai thong kaina hwngra. Bo bahai khe nok tangra na hwn. Abono no wansok baigra di bini bo je chongma twi no. Bini bo sabno chong abono nai tong thung hwnwi ang lukarokno koina muchung. Bobo ano rwdi, ano rwdi hwnwi ta santu bono, bono. Mane jano, jano chong. Bo je borokno chongo, buphang thung tono phano chong situ bo. Je saro phano chong situ. Tobo chwng Tripura basi rok bo je bo chongmani abono no chwng khe khaphuru. Abo hai ta. Hwnkhe borok da abo hai khe norok borokno chongnai je abo hai jesan phano bubagra chongwi rohorkhe bono no norok chongnai? Bono no rwnai, ang khe kasi bubagra jesan phano rwdi, kasi abo nini saichungni kok da na norokni chalai? Abo omo khe ani bektigoto ni kok hwnkhe chalai rok chini chalai rok bo besir bak chini oro bubagra no mang hamjak baio. Acha. Chini oro. Na kuno om hai neta hwnkhe se rwnai amtwi rok da? Amtwi kwrwi chini oro. Acha, acha, hinkhe bwskango saboni sorkar achuk thotok hinwi nwng kha khalai? Ang le bubagrani sorkar, Tipra Mothani sorkar no achuk thotok hai ma tongo. Sorkar achuk hwnkhe puila bo samung khalai tai hinwi nwng uansuk? Bubagra ba kwrwi rokno maya gwnang ba kwrwi rokno no naigranai, tai wngko nok huk kwrwi rok, twi kwrwi, abtwi rokno nai rwgranai ta bubagra ba abo hai ma tong ta ang. Belai hambai, belai hambai. Tamse mung nanani? Ani Hirani Debbarma. Bah, mung to Hira. Ang kok sama bo Hira oroni North Takarjola Village Committee ni ko Primary Committee ni bwrwi rokni president ang. Oh, aboni bagwi ta. Acha, hambai. O jorao 12 Takarjola bai khopjak je o amchaini lukurok bwrwirok tamo uansuk, borokbo tabo cha nwngnani phaijak ba cha nwngtwi nwngte o sarik sal kwchang jorao tamo uansuklai, bono khuktwi khwnai naiano cha nwnglaite nwnglaite. Bukhukno puilano khulumkha lamsok. Hambai belai kheno Khumpui TV no. Swngna muchungma bwskang to Bidhan Sabha chongbari. O amchaini norok bwrwirok bo hai uansuk? Chwng bahaino chini hani bubagrano uansugwi tongo. Bo siming se chini Tiprasani bisingo leader kaham hwnwi chwng uansugo ta. Bo simino leader kaham khe, o amchai je 12 Takarjola oro khe norok bo candidate no nai? Chwng bahaino, ang bahaino bubagrano nai ta. Bubagrano nai. Tumung bubagra oro bachaya hwnkha hwnkhe sabo oro bachakha hwnkha hwnkhe kwpalai wngnai ba sabono norok kha phunai? Bubagra bachai phano oino borok phano chwng bubagrani je bubagrano je logi rwnai borokno chwng kha phunai ta abo hai ta. Kuno bishes mane obo hai neta no ma rwnai abo hai kuno kok da to? Abo hai kuno kwrwi je bachanai chwng bono no rwnai bubagrani je eko bubagrano je logi rwnai abo hai borokno. Bubagrano je logi rwnai bongno no? Vote rwnai ta borokno no. Acha. Support khainai. Tamni bagwi bubagrano rwnai? Bubagra wngkha chini bagwi, chini Tiprasa rokni bagwi samung kaham khlaio. Hwnkhe tei bo tei kwrwi rokni bagwi bo bahaino samung kaham no khlaio, aboni bagwi ta. Acha. Bo bisi ba chini borokno hamjago aboni bagwi. Je tabuk seat seklainai kisa kok banglai tonglai hwnba twi khe norok tong kosong lukurok bo phai uansuk? Seat seklai walai tong mane abo hwnkha khe tamo sanai. Abo khe chini bubagrani kokno norma kwlaio, abo hai wngjak ta ang khe. Bubagra je rwo, abono no rwkha hwnkhe chanai abo hai wngjak ta. Norok tong kosong lukurok le tamo uansuk bo phai? Buptwi borok no uansuk bubagra je rwmani bono da norok choknai naki kubun oroni je norokni khoroksa favorite leader abo haino da norok chongnai? Bubagra je rwmani abo haino chwngbo uansuk ta. Chwng chini ukologo cha ni khorang belai khwnathok khe phai tongkha. Kok sate sate cha bo nwnglainai. Tei bukhukno belai hambai, chwngbai kok samani bagwi. Hambai. O jora 12 Takarjola Bidhan Sabha ni bising khopjaknai Takarjola ni Chomoni Bazar chwng phai sokbaijak team Kurukhetro. Phadi takhukno swngwi nainai, takhuk khoroksa sibi sikla chosma rok thupjak belai naithothok. Takhukno puila no lamsogo Kurukhetro o. Hambai. Acha, taklai to bwskang chongbari. O chongbari, Bidhan Sabha chongbari bai khe nwng wai bwswk Bidhan Sabha vote ma rwna nai tong? Omai to onek ma rwjakha. Mane tabuk tei se bwskango tabuk phai tongkha. Bidhan Sabha wai bwswk rwkha? Bidhan Sabha 18 rwkha, aboni swkang bo rwkha. 14, tabuk 13, tin bar. 13 rwkha. Acha, tabuk khe tin bar. Acha, thanai haphangno bo nukha, aboni sai swkangno bo nukha, aphuru bo vote ma rwkha, 18 bo ma rwkha, tabuk bo teisa rwna thangwi tongo. Bahai ma tong bwskangni Bidhan Sabha o 16 tarikh o vote rwna nai ma tongma bahai ma tong? Belai no tongthogo, chini 5 bosor, 5 bosor pore Bidhan Sabha wngo. Chwng tabuk o 16 tarikh o chini teisa rwjaknai ni din phai tongkha, 16 tarikh o. Chwng je chini thinangni bagwi nai, chini Tiprasani dophani bagwi mwthangjak bagwi nai, chwng o jaga no vote rwnai. Acha. Mane nwng vote rwnai bwskangni 16 tarikh o. Acha, bo bahai no naharwi nwng vote rwnai? Tamono naharwi nwng taklai vote rwnai? Chwng to nai naimani onek agi o ri phaikha, je Rwman Bari o jaga o agi o chwng aphuru aswk teisa aswk khajiya pho tabuk puila phrugo. Tabuk hwnkhe chini je nai naimani chini dophani bagwi nai bokhorno important taklaini vote o. Tangwi hinkhe chini o jaga o nuhuro samno rwkhe samno chaya, samno rwkhe sam chanai, abo naisingwi chwng vote ma rwnai taklai o hwnkhe. Karon abo khe sikla rok uansukmung abo hai. Chini uansukmungni, tei chini or je chini je area ni tongnai rok chini saklom mane uansukmung kok bono. Chwng o jaga vote rwkhe chini bagwi nai kaham hamya wngnai chwng saimano hai se. Acha. O jaga o. IPFT BJP hapang bisi babo bwswk jora nokni amchaio hamkrai khalaikha hinwi nwng uansuk? Thanai to chwng jotono uansugwi no 2018 o chwng rohorlaikha. O jaga o chini 12 Takarjala constituency no bo bachai thangkha, chwng bono MLA bo swnamwi rohorkha. Jotoni ni vote manwi bo oro jagani kaisa MLA wng thang bono chini bagwi no chwng kun phano amo hai chwng result maliya. Aboni bagwi tabukni o bwsani chongmari khe chini bagwi belai no important. Chwng o jaga o jeska bono tabuk bubagrani mari o chwng abo vote rwui no chwng pass khaima rohornai. Karon khe chini survival ni bagwi tei existence ni bagwi nango. Aboni bagwi no ang kok kwcharo norok swngbai khe norok kok sai khe rwkha se. Ani bwkha khe khatok tongjak, chwng o khebo last bubagrano logi rwui nai, chwng abono jeska bono par khai rwnani. Jeska kwplai khai nangnai. Acha, miya o chwng saimakha je bubagra jephuru candidate saklainani hinwi samani, kintu saklai maliya. Kaisa kaisa Bidhan Sabha o char panch jona, aboni sai kwbang bo candidate sanlaimani, seat sanlaimani. Amo twi le nwng khoroksa tong kosong lukurok bising sikla khoroksa wngwi nwng abono bahai khe nuk, abo khe kaham da na bwtwi khe nuk? Obo to belai nini swngmani to ang tam sanai je bubagra je chongwi rohormani bono nini no mani uni nakha hwnkhe jotoni bagwi chini bagwi kaham. Je nini ani hinwi o jaga o seat ni bagwi nasigwi nai segwi tonglaikhe to kunu tai obo solution wnglak. Je bubagra chongrok bubagra nini no kokma nalainai. Tangwi hinkhe bubagrani thani se bini rights kaisa no kubui kok tongo, bini bukhuk kok samani. Obono twi no par khainani bagwi se chwng khe obono bagwi no bwkhano mane bwkhao bubagrano puitu chawi no chwng khai tongo, bwskango naisigwi tongo. Mane abo hai neta rokno norokni kunu abo wngjakya norok abo hai bubagra jano chongwi rwo bono no norok. Am hai ta. Belai hambai ta mung khe. Ani bumung Ponchodip Debbarma, ang Jompuijala block ni. Belai hambai ta. Am hambai. Hwnkhe chwng sai mankha je borokni sikla rokni je uansukmung bobo hai sikla rok tamo uansugwi phai tei kubun mangpili rogo kubun lukurok bai kok salai nai. Obo Lampra hati. Lampra hati o salbrumno bazar wngo, salbrumno muihan phaljago, salbrumno lukurok bo manwi rok pailaio. Khoroksa omor chakra dadu bai malaikha, thago khulumkha. Khulumkha. Tamo rok le mwkhwtwng rok paikha? Tamo painani, aino. Dalok sampra ta. Dalok sampra no paikha. Acha, mui kothok rok khe? O, ang bai asa kisa tu re ha pai. Acha, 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 acha. Do, abono khatungmani kok ta. Dadu, nini para khe bo jaga? Okorano. Acha, acha. Tabuk kok khe bwskango Bidhan Sabha chongmari. Norok to kwbangma chongmari nugwi phaikha. Taklai bahai ma tong? Ang bo philio o nokhaya sai maya. Acha. Agi, agi to khlai phaikhe, onek no. Acha. Tabuk khai nokni nokholiya khe ang sai manya toko. Nokni nokholiya ba sai maliya. Tabuk je agi to onek khlai phaikha. Agi to rajnitik twi to kwbangma onek khlai kha abo, aphuru agi. INPT no prai. Tabuk INPT khono. Acha. Ang biya 72 son sim khlai phaimani. Acha. Acha, dadu nwng to do, abo nwng sai nokholiya ba sai maya phano kha. Kok khe abo se je bisi ba IPFT BJP hapang. Nongni o 12 Takarjala amchaio bwswk unnoyonmulok samung khalaikha hinwi nwng uansuk? Abo ang bo philo nokholya ba, ang no to abo swngwi to ang mula kha. Jaro khlainai borok no swng si di abo khai. Acha. Ang no Nini aswk salia nini kami o no hamkrai ni kono biphiring da kalai phaikha? Kalai khana khe se kalai khana hai ma tongo. Pai phai ya. Acha. Nongni amchaya hamkrai ni biphiring kalai phaikha? Biphiring mane bono tamo kalai kha kisi misi sa jama khai ta. Ab haino, ab haino. Kisa phano da kalai kha? Nok rok huk rok baksa man bai kha. Acha. Nok rok huk rok mankha. Je nok thwgwi nai, twi rok mane abo rok khe mana mankha? Twi abo wngya khu, porichalona wngya khu. Twi wngya. Agi o pipe le kai phaikha, tak poino kun khus pata kwrwi. Bata rok da man? Bata tak mankha. Ang ma man 2 bosor si khu. 2 bosor? Bwswk rok khe man? Ong khe ba khe to dui dui khe man kha. October simi simi 2000 khe rwo. Oh, 2000 khe? Acha. Kuno, je kuno sorkar phaikha hwnkhe, tabuk bwskango kwtal jesa sorkar phano phaithung, jesa bodol phano. Puila nini, nwng khoroksa chakra hisabwi bo samung khlai tei hinwi khe uansuk. Nwngni amchaini o ta bo samungno khlai tei hinwi nwng uansuk. Abo to tamni sa twi, twi ni kisa bebostha nango. Twi bebostha nango. Tei tai current to motamoti nw rwkha. Thanani iko no. Hwnkhe lama rogo, gram bising rogo, solong tolong khe nang tongkha tako. Acha. Hwnkhe abo kwrwi kho. Abo kwrwi kho. Hwnkhe chwng saimakha dadun khuktwi je jesa sorkar phano phaithung bwskango twi tei lamani samung khlai nango. Sikha dikha dik diya khe? Sikha dikha dige bo prai agra song tongo tongma khai. Acha, acha. Abo kono bisi kharap ya. Acha, acha, acha. Belai hambai daduno, khulumkha. Ha, khulum. Taklai 2023 Bidhan Sabha chongbari o bu bodol phaitotok hwnwi uansuk o 12 Takarjala o sabo kwplai wngtotok hwnwi. Acha, 12 Takarjala to kwbangmano mane agi tamoni sanai Bamfront tongphuru 25 35 bosor thangkha. Hwnkhe tei kaisa kok tongo, 30 35 bosor thangkha, bono bo naikha. 5 bosoro BJP bai IPFT no bo naikha chwng kwbangma Tripura land manani hwnwi nai. Kintu aborok kunu jagao sogwiya. Tabuk bubagrani no twiwi nai chwng abono no kaham khe uansugwi tongo. Bubagra no no? Bubagra no. Acha, nongni o 12 Takarjala o hwnkhe sabono candidate hisabwi norok naina muchung? Candidate bolte abo ang sanani sai manya, karon jekhene bubagra je sao bono wngnai. Acha, bono wngnai. Bono wngnai. Mane abo ang sai bo wngya, bo ang sai bo bono manya. Bono rwnai rwya, bono sai mannai. Belai hambai takhukno. Chwng saimakha bini khuktwi bubagra jano oro candidate khalaio, bono oro kwplai wngnai. Takhuk, nwng khe tam khlai? Ang oro gari rok chalogwi tongo. Gari chalogo na? Tam gari? Auto gari chalogo. Acha. Jampui Tam, tam mung? Bimal Debbarma. Acha. Acha, takhuk nwng to phungni simi sarik jora gari chalogwi tongo. Ta bwskango Bidhan Sabha chongbari bo. Nini gari rogo lukurok kanai rok bo bahai kok rok salai kuk ba bwskangni chongbari no twi ne nwng to kisa misa chalok twi bo khwnana. Oh. Sabono khaphurjak kuk ba tamno twi kok salai kuk. Oh, tabukni je jora motwi gothogwi no motamoti koklo sanai bango. Karon jehetu sinoro Maharaja waisa bachai pass wng thangjak bla. Ka bini mang khobor salai ta. Acha. Karon dophani bagwi, mane, besirbak ang khwnamani khe dophani bagwi bisi kok salaio. Karon yokna muchungmani kokno bisi salaio ta. Passenger rok bo. Hain tongna phuru khe sela rok borok bo. Gari achugwi masa mangnwi phuru rogo. Abo hai jora rogo salaimani khwnamani ta. Kok mane, sate sate to salai. Ayang jaga sogwi ma Khe baksa sinai nuknai rok khe sao Tiprasa rokni 20 ta ason abo bai tamo sorkar gothon khlai manai rok hinwi uansuk lai. Haiphano borok borok jawab rwlai phiro. Ja abo kunu asoni proshno ya, chini manthai no sanmani se abo. Manthai sanani bagwi kunu abo kom kisani bepar ya, rokni salaima nukta ang sikito borok rokno. Acha, acha. Hwnkhe o amchaio khe bo bodol kwplai wngthotok hwnwi nai. Sinoro to naini man tabuk swk jora twi khe Maharaja no 100% thanai hinwi sai mano, karon sinoro srai srai tei onno party rok wngna lokomano se nukliya. Abo hai obostha ta. Acha, norokni gana o, je norokni tei kaisa gana o wngkha khe 17 Gulagati. Gulagati bai norok moto gana gani no hwnwi Border, mano. Border no hwnwi Border hwnwi mano. Hwnkhe aro to BJP ni Himani Debbarma bachakha ba CPM ni bo candidate tongani. Hwnkhe a jaga o khe bo bodol kwplai wngthotok hwnwi kha. Aro bo naini mane aro ST seat phano aro wansa rok bai motamoti 50-50 no voter do. Hwnkhe hai phano ang uansuk naimani khe raja ni dol no sure thangja tong hai ma tongo. Tang hwnkhe ek jaite chini borok rok Maharaja no hamjak bla. Hwnkhe ayang khe to borok CPM bo tongnai, hwnkhe wngkha bo to BJP bo tongnai, hwnkhe bakjagwi thangnai bongni vote. A sujugo Tipra Motha lai thangna hai ma tong thang, je babi naimani. Acha. Hwnkhe bini khub khwnama, aboni khwnai ma sata. Na, nwng to malkhung chalok khe Gulagati bo ma thanai, yang Jampui Jampui ma thango. Joto jaga thangma ba, abono nono swngwi naikha. Bo hai o amchaini tomung samung rok o jora o. Tabuk swk jora twi le kaham no, kunu buklai soklai, abai walai soklai le kwrwi party twi rok ta. Hwnkhe aboni bagwi ang asa khlaio Maharaja no oro kebo kasui narwk manglak. Ba haino jesa borok phano bachadi, Maharaja ni bade phano jesa phano bachadi, haino se pass wng totok khaima tongo Takarjala wngkhe le. Belai hambai ta. Hambai, hambai. Khulumkha nana, bahai tong? Ko haini kun mote khe tongta sori hamya bo. Acha, bata rok da mankha? Mankha ma mala. Bwswk rok khe mansa? 2000 khe nala tak ba. Oh, 2000 khe mano. Omo tamsa chamung thungwi tongo? Sok chamung thung ta. Acha. Yang teisa phadi ayang khoku. Sarik jora o hai mohai cha nwng twtwi thapa kana aswk khe kuchu sabu kudung kudung nong na. Aram no nang na. Borok bo isik ba hor khatungma ba hor ma tong ta. Acha, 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 acha. Nongni langma to kwbangma chongbari rok nugwi phaikha. Bwskango chongbari bo wngwi tongo. O amchai le sabo rok kwplai wngthotok ba vote ta vote. Sabo, sabo kwplai wngthotok rok hwnwi no. Je ha bubagra no bono painai ta. Ha bubagra le saba? Podo Kishore. Oh, acha. Je bui sama khnama bai sajak kha ta ang bo. Acha, acha. Hwnkhe bono kwplai wngnai? Bono nwng thotok wngjak ta ani bwkhao. Acha. Bole tang kwplai wngnai? Bole ha se okonai hwnkhe ha bubagra se hwnkhe ba bono kwplai wngnai hwnwi kha ka ta. Acha, abo norok kha kamani kok? Abo khe nwng saichung da nana norokni chalairokni kha kamani kok? Ani bwkhao ka abono kha kawa chalai kada kaka kaya abo la ang bo sahorwi manya. Acha, nini umor rok le bwswk kakha da? Ani umor ba 75 rok kakhna ta. Acha, tam mungsa? Ani mung de Buisulakhi. Oh, da ko, nana no belai hambai, chwng bai kok samani bagwi. Pari chwng o dukan phaisingo tei sabo tong borok bai kwrwngwi nayan. Khulumkha dadu, tamo khalai nwng? Ang khe gisti ni khlaio. Acha. Mung khe tamsa? Ani mung wngkha Sukdev. Oh, kami bo Debbarma. Kami bo jaga sa? Kami wngkha kok ganda, ganda rono, acha, Ramjuddo kami. Acha, acha. Emni daknam hwnkhe Sukrai kami bo hwno. Acha. Nwng abo bo to 12 Takarjala Bidhan Sabha ni khobjak na bole? Aw, amo haino. 12 Takarjala seat no. Acha, thanai bisi bao je IPFT BJP hapang je hamkrai samung khalaima, abo le bwswk jotoi hamkrai wngkha hinwi nwng kha khlai? Abo hamkrai to abo chwng tamo le sasina chwng nok nukhungo tongnai rok borok je nukmani mote hwnkhlai le samung rok to aswk kwbang agini hai to thanai sorkar to, kwchak sorkar thangkha bigoto. Aboni yagulo tabuk o BJP sorkar bai o IMPT alliance, IPFT alliance wngwi nai borok je chalok laimani bisingo chini aro to, NC mani ko Narendra, chini Narendra, da Narendra pass khlainai, bono no chwng vote rwlaikha aphuru bo. Nijini ni desh chini Tripura ni hano rokha khlai mannani hwnwi jotono chwng oikoboddo khlailaino chwng bono NC no chwng vote rwi chwng bono joyjukto khai khlai rikha. Amoni yagulo bo chwng je chini dabi dawa rok je aphuru je chini chwng salai je borok chwng samani a dabi rok emon bhabe chwngno negligence khlaikha. Amo chwng to rajniti o bo aswk saya ba, thang tongya ba, to phano je nukmani jorate hinkhe kuno dabi dawa rok aswk kwbang rwi manliya. Kwbang rwi man. Kwbang rwi ma nukliya. Hwnkhe nwng khoroksa gristi khalai wngkha, hukbar khalainai hwnkhe Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi aborok khe mada mankha sa? Manya kha kusu ang kuno ani amo hai rok manya kho. Bata rok? Bata bo manya kho. Tabuk bo ang waini waitham ang application khlaikha, khlai phano ano borok select khailiya. Ani boyos tabuk 69 rok kai tongo. Acha. Abo khe nini nogo khe chakri khalainai tongwi da na kebo chukjak tongo abo? Ani nogo chakri khainai koi kaisa kwrwi. Ani bwsarok masa dukan kuno rokom kisa khlai tongo. Khe masa khe bekar, tabuk chakri wngliya. Khe ang bo haino tongkha ta. Songsa khe dukan ni uporoi no? Abo khe dukan khe abo ani okrasa, abo dukan khlaio kwtal Jogot Bondhu, abo Takarjala bazaro. Amo okra, khe tei masa Priyo Bondhu tongo. Abo khe, abono kisa misa nok rogo naikolwi ano choli ri tongkha ta. bwskango je sorkar phainai boni thani tamo kok kwcharmung tongnai? Jesa sorkar phan phaithung, jesa bodol ni phan phaithung, tamo kok kwcharmung tongnai? Kok kwcharmung no wngkha ani je Tiprasa rokni jebabe je chini rajtontro ni simi jebabe chwng komorwi phaikha, kwmai phaikha, aborokno aste aste chini o Tripura ni je jara adibasi rokni bagwi je man, je chini Tripura ni hao jebabe chwng Tripura 1947 sano jebabe chini sadin wngmani yagulo jebabe chini Tiprasani emon najihal wngwi phaikha, a najihal wngmani amorokno jate chwng aste aste chwng amo riksawi phaiwi jate chwng chini o Tripura ni hao chwng kaham khe chwng bosbas khe tong thang manani moton amo hai bebosta no chwng khlai mankha khe chawan hwnwi ang kha khlaio. Hambai. Belai belai O takhukno belai belai khe hambai. Khulumkha. Chwng sai mankha je bo lukurokni uansukmung tamo, tamo nai, bong khuktwi borok umor chakra, borok kwbangma nukha, kwbangma sika. Aboni borokni obigotani bisingtwino borok o kok sai khna rwkha. Baro Takarjola bai khopjak Jompuijola bazaro chwng tabuk phai sok paikha Kurukhetro team. Phaidi chwng tabuk o jagani lukurokni bwkhao tamo tong, borok bwskangni chongbari o sabono nai, tamoni bagwi nai, aborokno twi chwng kok salainai oroni kaka. Lamsao Kurukhetro channel tongo. Hambai. Hingke tabuk to kwbangma hapang jotono janija omo rwi tongo, tamo swngkha bo, omo samani tamo kok rwi tongo. Hingke acha, acha. BJP IPFT hapang khamani yagulo borok bwswk jora twi sanmung supungkha? Sanmani supungmani supungya amo to chwng jotono nugwi tongo. He diba? To ani dharana mote bongni success khaimaliya bong je vision document jeta kok rwmani. Actually amo success wngnai hai se. Hingke tabuk bwskango je Bidhan Sabha chongbari phai tongmani, aro norok sabono hapango nai? Emnite chini o Jompuijola o to sinoro to chwng saimano tabuk o je situation o to chwng Tipra Mothano naio. Hingke oroni tabuk kong kokor Tripura Motha jodi oro power o phaikha, hingke norokni sanmung tamo wngnai, puila sanmung Mothani bwkhak tamo tong? Chini sanmung tamo wngnai, jeta chini je dopha, chini jati, aswk din kolok je deprive wng tongmani chwng amoni yakni yoknani muchungo. Chini jeta rights, chini jeta manthai, amoni chwng mana muchungo. Amoni chini ek number chini demand tongnai hai se. Hingke agi rogo to mane agini kok sana thangkhe agini hapang rok je promise khaimani nwng kunu rok da mankha bongni yang twi? Amole ang mungsa manjaya. Tabuk mungsa manya kho. Abo tangwi manliya wngkhana? Amo tamni sanai ang to, amo to ani ba, tamni sanai ang kono ekta political kubuya. Tangkha ani jeta manthai, jeta ani je o deshni je nagorik hisabe ani mana tongo ang maya amo da. Hingke tabuk bwskango tamo hai asa tong? Bo ko Tipra Mothano tei bomo hai asa? Asa. Borok phada phaino na bongni leaders rok bomo hai ni ko? Leaders rokni upor to ani atmobiswas, ani biswas tongo kaham kheno. Borok samung kaham no khlainai, khlaibo tongo. Chwng amono bwskango chwng bongno logi rinai ta hai se. Hingke tabuk to kisa huijak, mane kok twmani rok manwi tongo. Ticket ni bagwi onek kok kasai tongo Tipra Motha o seklai. Abono tei lukurok tamo sana? Lukurokni tai ani nijini sak nengwi ang omono sana muchungo je ticket no twi nini ani ang maya kho bo mankha, amai rokno twi kha danglai khe ba dophani samung tangwi maliya. He diba? To ang bong thani omono kok kwchangno muchungo amai rok borok wngkha hwnkhe chaya wngnai hai se. He diba? Ge hambai ka, hambai. Namaskar apnake. Tamo sari. O, Kokborok mano? Kokborok mano. O, ang khe uansukmani nwng ba Kokborok maya na nini tamo mung, kaka nini mung? Ani mung wngkha Ali Mia. Ali Mia. Acha, nwng ni o phalnok khe nini da? Na, khe nini ya? Na, na, bara. Bara na? Bara. Bara tong nini omono oro. Nok khe buja ka bo? Nok emnete oro no, oro bolte oro ni ang sei thangjak Bishalgarh. Bishalgarh sei thangjak? Acha, hingke Bishalgarh ni phai de nwng oro? Na, na, na. Oro no, oro no chao, oro no thu. Oro no ani jormo sthan jaga. Acha, tabuk bu jaga tong, mane on dukan? Dukan uklogo. Dukan uklogo tongo na? Acha, bwsa bwtwi khorok bwswk kaka nini? Bwsa wngkha bwrwi mangnwi chwla masa. Bwrwi mangnwi chwla masa. Chwla masa. Acha, khe kada kai baikha bor baikha? Kaibaikha, mane bwrwini jima to kaibaikha, ar chwlani jima khe yakung yak maya, bikolong handicap. Oh, oh. Acha, hwnkhe nwng oroni sei thangmani bisi bwswk kakha? O to ugrobadini somosya twi. Oh, 2000. 2000. Acha, aphuru je tabuk nwng Bishalgarh thangkha, hwnkhe tabuk to Bishalgarhni voter. 16 Bishalgarhni voter na? 16 Bishalgarhni voter. Acha, nwng je 20 bosor swkang o bazar no nukmani, o Jompuijala bazar no, tabukbo nukkhu. Nukkhu. Mane achaimani se ora? Achaimani theka aswk jora nukha. Je kwbangma hapang thangkha, kwbangma sorkar phaikha thangkha, kwbangma sorkar thangkha. Thangkha. Thik ase. Thangkha phaikha wngkha. Bwswk jotwi o bazar ni unnoyon wngkha hinwi nwng kha khlai? Unnoyon to je ang kha kamani jora twi je agi je wansarok tongwi thangmani, omo khe tongwi thangjak ar tak porjonto e something koyekta dalan wngkha, koyekta something, ei to jerokom oro kaisa wngkha, aro kaisa wngkha, oswkno. Ar jotogula tangjak tongo omo bebakno wansarokni tangjak nok. Mane kunu emne kunu kwtal khe bui. Mane development ni kunu oko wngya kwtal lama. Acha, kwbangma jaga rogo to haste hapangni phaising ba sorkarni phaising twi bazar shed rok khalai ro, naithok naithok bazar shed abo hai khe oro. Na, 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 wngya kho, wngya kho, wngya kho, wngya kho. Oro khe jerokom Champanagar o ekta oko tongo, tangjak, ba Golaghati tongo, ba Bishalgarh tongo, omo hai khe oro kunu shed extra bai mane kunu tangjak kwrwi. Abo tamni bagwi hai wngkha na? Abo le ang to aswk sasugwi maliya je tamni bagwi jeno omo wngkha. Abo le ang sasugwi maliya. Acha. Abo le ang. Do, abo to hwnkhe agini haino agini hai tongkho, mane kunu develop wngya kho. Kunu develop wngya bolte something, something. Kaisa kwnwi nok. Kaisa kwnwi nok wngkha aswkno. Kunu emne develop, lama rok bo bisi hamya, lama rok bo kunu hamtaiya. Ar giya je unnayon bolte mane bebsa banijyo khainai, bui ekta mane hi-fi wng thangkha, obo hai buya. Age jerokom, tak bo erokom no. Acha. Hwnkhe ang swngna naima khe nwng je oro je dek rok, korai rok twinai phalwi tongo. Bo nwng Kokborok sawi nai phaltani bahai bupti rokom bo suda chubajak ba nini Kokborok bai satani? He, chubajago, oboisyo chubajago, chubajakya khe chwng tang khlai tongnai ba. Acha, hwnkhe jara bebsa khlaio, borokno khe nwng Kokborok ba jekunu basa swrwngdi hinwi da nwng kok kwcharnai? Na, abai khe to wngkha mane borok to saimano je ang orono achaimani jaga, borok mane saimano ang Kokborok mano hwnwi. Acha, nwng arum thekano nwng, ang sana naima khe abo se je jara bebsayi rok, borok jeswk basa swrwngwi mano aswkno bebsa khlai kaham, kaham, kaham. Acha, bwskango nwng to oro nukha, nini to kwbangma lukurok manwi rok paina phaio. Saboni sorkar phaithothok hwnwi nai nwng oro lukurokni bisingo khwnamani bising bo hai ma tong, o kendro sabo paithothok hwnwi nai? Abo le ang tamoni sasene sakang ko bo tamo jani hai wngnai. Ar sayang ko bo tamo jani abo to kani mani chwng to wngkha, norok jerokom ekta mani sambadik hai. Karon sakang khe ekta kirimani machine bisingo habo. Abo tamoni sasinai. Na, na, amo to lukurokni khwnama kok se sanai bwle nwng to abo. Tobe ang dharna khaimani je chini je Motha. Amono ang khe dharna kisa khai tongo. O kendro o Motha thangmani, abo hai nwng. Abo ekta ani dharna ta. Salbrum do oro manwi phalmani bisingtwi nwng. Bishalgarh khe tole sabo wngthothok hwnwi nwng kha khlai? Aro bo mane hoto hade hade wngnai. Mane bai hade hade wngnai? Abo BJP bai. BJP bai sabo? Ei to Congress, CPM. Congress, CPM bai BJP ni? Hade hade wngnai. Mane sabo thangnai abo le ang si thik khe kaham khe sasugwi maya. Karon a jaga to agini MLA Banolal Saha. Banolal Saha. Thik ase. Taklai to bo bachaliya Partho Pratim Majumdar se. Partho Pratim Majumdar. Tobe bini field bo bahai abo to ang aswk sasugwi maya. Ang besirbak tongmani no oro. Ang ayang, ayang bisi ang. Abo hada hadi wngna. Mane abo ekta dharna ta. Acha, belai hambai kakano. Hambai, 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 hambai. Ge chwng saimakha bo oroni hai phano, bo bo oro hobong sabong oro tongwi ne, boni phalnogo tongwi ne bo oro manwi rok phalo. Abo bai bo oroni lukurok tamo sa saya, bo bo kisa le boni khunjuo khwnao. Naitongdi Kurukhetro. IPFT BJP kwthajak hapang khamani yagulo tabuk bwskango tei chongbari wngnani tei bisi dwgliya. Amtwini hwnwi mano, tamni hwnkhe chongbari ni sal bo saklaijak kha, candidate ni list bo kwlai ongkhorwi thangkha. Hwnkhe tabuk chwng swnglain kakano, puilano lamsogo chini Kurukhetro o. Agini hapang bai tabukni hapang ni bising, mane tabukni hapang ya, mane agini hapang nongno tamo rwkha ba tamo nang? Agini ba tam mana tong kun maya bole. Tabuk bo to sengya khong hingke tabuk phai hingke sai manani. Hingke o jaga o tabuk sabo MLA ba? Tabukni je bateman dolo de. Tabuk to phai khong hingke. Tabuk tes phai khong hingke tabuk samno sanai. Hingke agi BJP IPFT ni hapang ni bisingo je hamkrai ni kok rok sajakmani, tamo hamkrai wngkha? Mungsa hamkrai nukya kho. Mungsa hamkrai. Hingke aswk jora twi IPFT bai BJP hapang khamani bisingo kwbangma borok kwbangma mankha, norok khe mungsa phano maya? Mungsa phano maya kho. Mungsa phano. Hingke tabuk oro tamo khaka sabono nang norok o jaga o nongni hamkrai khainai hinwi sabno uansuk ba sabno nang norok oro? Chwng hingke to chini bubagra no chwng nasigwi tongo. Hingke oro bubagra ni bwswk percent tongo oro wngkornani? Abo tamni sanai bini to hamjaknai kwbangma tongo. Bwswk percentage rok sogwi saimanya ta. Hingke tabuk kong kok bubagra o jaga phaiwi tamo hamkrai rok nang norok mane bono nwng tam sannai puila as a public? Eko lama rok, official rok, tei kwbangma nangmani gorok ta. Da ko hambai khe. Manoranjan Debbarma. Hambai. Phaidi chwng tabuk bai bai kok salainai. Puilano lamsogo bai. Hambai norokno bo. IPFT bai BJP hapang khamani to tabuk tai bisi kwrwi kha bongni miyad to paikha hwnwi no mano borok kwtal tabuk tai hapang kha khe se wngkongnai. Date bo wng thangkha chongbari ni. Norok agini hapang bai da khusi na tabuk teisa kwtal da na? Ang tabuk kwtal nangjago. Ani jora twi thiyajak, ani raja song, chini raja songno budrwi thanai tong ta. Hingke agini hapangni hoite bomo hai sujuk subida rok norok mankha? Sujuk subida le tabuk sok jora twi le naisingwi tongo, tabuk sok jora twi le phaiya kho ani oro. Agini hapangni hoite mungsa phan maya? Ang nok nukhung khamani kwdwng tak phan maya kho. Hingke tabuk puila tabuk aro hapang phaikhe norok tamo nai? Tamo nai nai, amo to aswk kwbangma to kok sanani wngliya, je jaga thangkha hinkha ani odhikar wngkha abono nangnai ta bisir ba. Mana to muchungo buma buphai sabla chwngno rwi tongsinai ba. Je jaga thangwi hingwi kok salai khomta mano amono ani khusi ta. Do ako bai hingla hambai. Phaidi, chwng o jora bukhuk bai swngwi nainai, tabuk o hati o bubo hai bini phal nogo bubo hai phaljagwi tong ba bubo hai khe choli tong. Bukhukno lamsogo Kurukshetra team o. Tini to bazar bai de. Bazar bar khe budino? Busubar bai roibar. Oh, bazar. Oh, khwna bazar wngnai. Khwna bazar. Tini theka no luwa si tong. Tiya khwna tong to saye. Acha, acha, acha. Oh, dukan khe nini no na, oh, building no dukan. Acha, thanai 5 bosoro IPFT BJP hapango bubo hai norok bebsa khalai norok bubo hai sujuk subida rok mankha nini bubo hai rok mankha? Tamni sasina ang tam sana swrwngliya ta. Norok mana mankha? Chwngba tam bebsa khalai chani borok bo tamo hai mana maya khe khalai chai tonglai jakha tei tamsa. Acha. Okai tabuk je mama maya to nwng sana chole hwnkhe tabuk je BJP bai IPFT hapang obono da, norok ki tamo nai je kwtal hapang da nai na obono teisa kiphil phaithung na swlaimung da nai na kiphilmung da nai norok? Swlaimung nangya, chwng tabuk je choli tongmani abono chwng abono nai tongo. Acha. Tei kwtal naiya. Je choli tongmani abono? Tabuk je choli tongmani abono nai ta. Tei kuno kwtal naiya? Kwtal kuno kwtal. Ha? Kwtal kuno khaiya diba? Belai hambai, bukhuk mung khe? Sojoni. Sojoni. Belai hambai, borokni khuktwi chwng sai mankha je borok jesebang twi bebsa banijyo khalainai borok, borok swlaimung naiya, phiya obono no naiphiro, obono kiphil thung, o hapangno kiphil thung, obo nai. Khulumkha. Tamo rok khalai? Ang de hai kasa malok phaltam khe. Mwkhwtwng rok phalo. Acha. Mwkhwtwng rok khe biyang ni nahari phalpai? Bidi bazar nahari aro Jompuio phalta. Acha, bidi bazar nahari. Bidi bazar khe kwlai khe da man tamo? Kwlai khe maya ma thang thang begla ma thango. Acha, aro nahari. Poti bazar tan. Poti bazar. Bo bahai rok phalmung rok, bo bahai rok. Phalma khe phalma no. Bo bahai rok man? Phalma khe to phalma no motamoti, tu khe to phalma no. Acha. Hom besta hai. Nok nukhung gor de sab sab tong sa? An bwsa masa tong sa, bwsa masa na. Chong dari ta. Bo class pori, pori? Pori li yakai busuk masa man khai. Acha, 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 acha. Hingke bono twi no tong jajak. Nini chwrai khe tam khalai sa? Pori yamne rubber bai tong ta hai. Acha, nijini no rubber bagan. Buini aro tin mo asong bin moi koto sa. Acha, acha, acha. Abo bai tei eko mwkhwtwng rok phalma bai abo bai na choli tong. Hati sadrong tong hata. Acha, je sorkar je IPFT BJP haphango, buphai buphai nwng sorkar phaising tei kuno sujug subida rok da mankha? Subida to maya, bebsa khlai phano maya tamne. Kuno bebsa? Maya. Bata rok? Kun pha maya, bata to tab manan somoi wngya kho to. Bata ni somoi rok wngya kho. Olo ba mano mano sini ta. Acha. Tei kuno, o mairum free rwma rok? Free mankha mama to ta khoi ba mas mai wng tongkha khe tabuk. Acha, acha, tabuk aborok mankha. Acha, tabuk ang nono kok thaisa swngna ekdom direct kok swngkha ang khe. O haphang je IPFT BJP haphang no da boni kiphilmung da nainai na swlaimung da nainai na? Tau sorkar kwtal phaiman ma rwlaini khe chwngbo tabuk. Sorkar kwtal. Acha, nongni omo to 12 Takarjala kendro. Oro sabo kwplai wngthotok hwnwi kha kha, bo bodol kwplai wngthotok? Abo to aswk romya, ta kho chwng chini o kwtal phaimano ma rwlai sini khe hai kok ta. Acha, acha, acha. Belai hambai kakani mung khe? Sukuram Debbarma. Sukuram. Belai hambai kakano. Chwng saimakha bini khuktwi, lukurok tamo nai. Dadu, nini da omo? Batima? Batima yang buro mansa? Ha? Oh, batima ani bari rok ang agi chara ri tonma tong. Batima chara ri mano? Acha. Ang ek tisi ma phaisinai. Acha, hingke batima khalainani tam tam na? Dadu, omo suda nango. Acha. Suda no ekdom kutuk rwui, bono khugui, boplomni o kwchak kwchak no khibiui, bono ruk phirinai sugui, tei o sarna chakni chakni ma khiklai ta. Acha, ma da malno? Malya. Malya na? Amo hai khe malya. O kwchak khibi khe ma malnai. Acha, o batima rok phalwi ne bwswk rok aji man ra? Dadu haino aji male aji maya mo porishrom bai pusokya. Mo thang thang khe chwng agi saya da boi. O phona tong mwswi bahan phalpai hwnwi salaima hai. Ama haino damung tongo mo phiya ba chwng je paisana rok khe borok pusok jakya. Chwng khe bo chwng bo pusok ya khlaiwi. To phano khlaima tongkha hai. Chwng khe mane bidi duma paidrop. Acha. Ei to bisi ba kakha koyekdin pore no Bidhan Sabha chongbari bo wngya nwng. IPFT BJP sorkar khamani yagulo tamo, bo bahai hamkrai samung rok mankha nwng? Ang kun phumaya dadu. Bata tamo agi CPM abo mankha. No? Nok bo maya. Mungsa phano maya? Mungsa bo maya. Ani card bo APL se. Nogo le khorok bwswk tamo? Nogo bo ko chakri thangjak 10,000 mangnwi. Khoroknwi no 10,000? Khoroknwi 10,000. Bini bwswk kha? Masa hamjwk, masa sajla. Hingke tau ba ko nogo bo kheto jomin kwrwi dadu ta khainai. Iko kisa misa niji bo sori hamliya. Haino bongno haino kunu mote tali bali rok khang tali mote ta. Borok hwn ta at kaisa yakar rwjagwi tamo khlai sina ba. Bo kutsu khlaina moto kwrwi kha. Iko oro dukan ri tong ko dukan. O dukan bo bikri thangya. Acha, aboni bagwi nwng samno majra bernai, bong chakri thangmani bagwi? Majra to dadu tam khlai ani kwpal, boni kwpal ta hamya je ma hamsini de. Boni somoi hamya bagwi de hai wngkha. Haini ma babi khe tang kha. Acha, hingke tabuk ang ekdom darak sida khe swngchinai, nwng o IPFT BJP haphang mungsa maya hinwi sa bata rok bo malai kun malai hingke nwng khe o sorkar no tewsa phai pi twng da abo hai da na, na swlaijak si twng abo hai da? Ang asa khlaiya, ang amno se swlaijak twng, naga chini raja phai twng. Ang amse. Ang o omno hasa hamjakya. Ang kunu phunsu maya, kunu phol bo wngya, kunu sol bo wngya. Tabuk agini hai din durgo buinara haida tang chai maliya bisi. Kete tam khlai sina ba. Acha. Nana le bahai, bahai buphai ma tong sra. Nwng le tam tam mankha? Ang hai tam manani, kuspa maya, bwsap chakri kwrwi. Hingke Nwng oro bebsa rok khalainani ba dukan rok rwnani bagwi nai kuno saijo rok da makha? Maya. Ani bai ang khlai tongo. Niji yaktwngni kamai bai no? Oro bwswk chanai sila norok? Tak ba bwsa chwla takhuktam, bwrwi masa ba bwrwi no bo kai roho bai khe chwla bo kai bai khe khorok bwrwi ta chwng chanai sung masa. Norok oro phalma bai, o swk phalma bai puda pusung na? Pusokya hinwi tang khai sinai, pusokya phano ko haino somoyo 100-150 rok lama rwkha, kun somoyo ba 300 bang kwlai kha, ya abo haikhe no kosra ka choli tongkha ta. Bata rok le mada mankha? Maya ko. Dadu khe? Nini dadu le mankha. Acha. Bo mankha. Bata mankha, tei tam mankha sorkar phaising nok rok? Nok rok maya se. Nok rok manliya. Acha, norok khe bo tamo nainai? Sabo CPM ni kisa party khai tongla. Hingke abai abai tak bai sijak ma hingke. Kuspano maliya ta. Acha. O nongni mo to 12 Takarjala na? O kendro o bu party kwplai wngsa to khwnwi khakla. Chini oro ba raja thanai te. Maharaja thanai te. Agi norok CPM party khalai tongkha, hingke CPM ni candidate bo bachanai bla, bono khe. Hai phano chwng bo, boba bachai bo pass wngliya jat ba, bono tam rw sina ba. Je thanai bono no ma rwgra nai te. Bwskang ongkhorwi phaigra ma ba. Chwngbo agi khwnao chini nana thaguchong bo. Tabuk raja kwmai tong phano ulo bachai phaiano. Ani thaguchong salakmani kok ta. Abono ang bwkha nangkha ta. Chwng to agi dangkani swkang rok kaijagwi oro office si khungchai siko. Aphuru hamjak phaijak bwla. A kok rokno chwng tabuk kisa kisa muitu manwi. Bwsarokno ma saka ta ko. Obo je party khaina tong khai thangbai kha. Ta Maharaja agi nini bakoto song sai thangmani sikam choba rok nang himla agi. Aborok chwng sikrijak. Aphuru bo kolo kosto no chini thaguchong rok bo. Mai rwgwi ma phran po. Mai rwgwi borok kharnani jora sikam choba phai himla raja osa nai tabuk. A kok khwna kang khe raja teisa phaiphinai hinwi nwng khwnamani. Tabuk ang abono soito wngjak tongkha ta. Aboni bagwi rajani logi thangsinai. Thangsinai. Bwsa to abo agi khlai tei bari ba ma khlainai mle. Joto phano haya da. Twma nwng, twma ang. Joto no chana nangmani bai khlai tei bari ba khlai ma thangkha. Tabuk bo bortoman no chini bwskang phaikha ba. Chwng bono rwlainai ta. Acha. Hwnkhe sorkar, saboni sorkar aswk thotok ma tongsa? Raja phaimano hwnwi kha khlai nung khe? Chwng da. Raja saichung to khlai maya, nwng ang bai no ma khlai lainai ta. Haya da. Jodi raja kwplai wngwi nai sorkar khalai khe, hwnkhe puila nwng no swngkha ta, nwng raja no tamo sannai sandi hwnkhe nwng tamo sannai sannai gana nana. Ang da. Tamo ta raja swngkha ta. Nwng tamo nai hinwi swngkha nono, nwng tamo sannai. Ang da, ani bwsarok bekar mang nwng tam khaina muchung khaidi. Ang ba tam naisina ba. Ani somoi si lai thangkha ba. Ang ba kosto, borok kosto bai chai thanai. Ani bwsarok upojukto pora gwnang tongo. Borok tak tangwi chai, keba gari soi chai tongo. Borok nono rwdi hinwi ma sanai ta ang bo. Hambai nana. Dada nono swngnai. Nono raja jodi kwplai wngwi phainai nwng tamo san sadi hwnkhe, nwng tamo sanai sadi. Nini bwsa bai nini hamjwk je chakri thangjak bongni chakri kiphil manthung abo da sanai da tamo sanai sadi. Dadu, ang khe bo ko chukliya chaliya ba. O bwsa mangni chakri je thangmani. Bono mankhe ekdom chajak sogo raja no ang amo sanai. Tabon sanai. Ang kono sanya. Ang hamna bo nailiya, chana bo nailiya. Ani bwsarokno ang omo hai nuk khangkhe ang bwkha santi wng thang sini. Dadu nwng khe? Rajendra Debbarma. Rajendra Debbarma. Nana khe tam mungsa? Sabitri Debbarma. Dadu khe? Puru Brai. Wah, norok bai, norok mwtai ni mung mang sebla. Nono hainai belai belai hambai to khulumkha do, nana. Asirwad khalai di, chwngno. Kurukshetroni lukurokni opinion, hai khe ba borokni kha kamung. Chwng norokno aswk jotwi phunukna chaitokha, lukurok tamo saka, tamo nai, tamo naiya, buro chajak, buro chajakya, sabono chajak, sabono chajakya, obo thung pairwinai norokno no chwng phunuknani chaitokha. Kubun salo, kubun Bidhan Sabha amchaini simi norokno tewaisa phunuknani kok kwcharwi tinini bagwi aswk sitwng camera o Ridoi ni logi ang Kishore jotono no khulumkha. Hambai.